saigne, assis sur le sol, le cœur à l'envol. Partir ou rester, s'enfuir ou tenter de résister à l'avalanche des contretemps. Quels sont venir dans le vent, le temps de la brume. Quelles sont ces lacunes quand parfois raison fait défaut et que le cœur impose ses soubresauts. Les heures qui s'égrènent, le temps qui s'ébrèche, les bulles dans les veines, éteindre les mèches avant l'explosion. Les lésions ou l'érosion, tout tourne en rond. Les murs tremblent du sol au plafond. Les angoisses se ressemblent, tout tourne et le bonheur s'ajourne. Elle se relève et une crampe s'enlève. Elle trébuche puis se rattrape sur le vieux fauteuil. La lumière fait comme un deuil à travers les voilages d'une ancienne page. Mais peut-être la tournée et toute la journée, la chair ou la lame, la peau ou la flamme, se déchirer ou brûler pour enfin pouvoir hurler. Les grosses dans la nuit, de pleurs qu'on essuie. La réalité dure et vaine des jours qui s'enchaînent, même dans le brouillard. Toujours prévoir quand s'emballer, quand y aller. Le temps de s'enlacer, puis celui de s'effacer. Parfois elle pisse dans la lune et un cyclope la contemple. Ça par exemple, elle crache sur la bêtise du monde et se navre quelques secondes. Une rage contenue lui vient et elle abat les chiens. Marée saigne, comme parfois les sphinges d'un invisible sang au crépuscule qui descend. Elle se sent vidée et des orchidées dans du cristal bleu se fanent, ayant perdu leur sève. Comme peut-être elle se rêve, elle en a marre, voudrait tout casser, se casser ailleurs, se caser. D'ailleurs il lui fallu qu'elle se cassât depuis bien longtemps déjà. Si elle voulait s'aimer un peu, mais il y a le jeu, il y a les enjeux. Va-t-elle encore éclore? La raison parfois se fait prison. La lassitude est là et de haut en bas, Marie glisse telle une ombre lente le long du mur. Sa petite robe se retrousse et sur la pente douce se dévoile un paysage de lune ciselée pour le voyage. Malgré elle, sa sensualité se dilate tandis que son cœur éclate. Elle perçoit comme des murmures le chantement d'une déchirure. Des chuchotements chutent dans son nuit. Chut, tais-toi et vis comme par inadvertance. Elle sent une présence puis déplore une intime absence. Et dehors le vent souffle. Mary, Mary, tel que passe un esprit. Pleure pas sur les bonheurs ajournés. Le jour c'est de soleil couronné. Les routes qui barrent l'horizon, les impasses au fil des saisons qui s'espacent, se rapprochent. Les perditions, les crises de vexation, les velléités de départ, un désir d'autre part. Marie saigne, comme parfois les sphinges d'un invisible sang au crépuscule qui descend. Elle connaît peu la banlieue, sa flore alléchante, sa faune ou son feu, ceux qui crient ou ceux qui chantent. Mais là-bas se trouve son désir. Marie aime un Christ noir et supplicié. Elle y pense et soupire, ne peut ni renoncer ni oublier. La Heps ou la Hesse, jamais d'allégresse pour l'homme ou tout comme sainte de chagrin. Son ventre se contracte un rien. Marie se sent vierge auprès de lui quand elle se donne et que tout est lui. Elle le contenant et lui le contenu. Et restant longtemps une et nue, ni perché ni ivre, elle s'étend sur le sol et pleure comme devant la croix Magdalène, doucement de la peine. Marie saigne et Marie se tait, Marie garde un Éden secret. Son jardin, son ultime mystère, telle une fleur en sœur en hiver. Sa tristesse la déporte ailleurs, au soleil crucifié qu'elle pleure. Elle aimait voir leur fumée comme voler jusqu'au plafond et s'accoupler, se mélanger dans leurs verres en des instants déportés de l'univers. Tout cela prend des reflets lointains. Que ne prend-elle un train? Aller à lui comme à l'eau et tout raviver, ce qui console et rassure, ce qui nous donne à saliver. Marie saigne comme parfois les sphinges